aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Haberler vaqıtı, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Köyde ev devlet parasına, İçki rayonından eki qoranta ev satın almasına sertifikatlarnı aldı. Bauman adını taşığan universitetniñ talebelerini nenen ayrette qaldırdılar? Dörtünci cumhuriy KİT kompyuter leyhaları yarışınıñ ğalipleri tayinlendi. Qırımda qarışıq dünya birge-bir körüşüv sportı boyunca dünya birinciligine azırlıq köreler. Bu ve diger levhalarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Qırım köpürinde demiryolnıñ töpedeki qurulışı 80 fayızğa azır. O, Vışesteblinskaya stantsiyasından keçitni Rusiye qıta naqliyat sistemasınen birleştirecek. Taman yarımadasından eki yolaqlı keçit uzunlığı 800 metrni teşkil etken şpala ve relslerden tizilgen örgülerden qurula. Qurucılıq bütün trassa boyu alıp barıla. Demiryolnen beraber Taman Passajirskaya stantsiyası Qırım tarafından köpürge 18 kilometrlik eki yolaqlı yol keçiti ve Kerç Yujnaya stantsiyası qurulmaqta. Köpürniñ demir yol qısımı 2019 senesi işke tüşürilecek. Qırım demiryol müessisesi 2020 senesine trenlerniñ areket cedvelini evelden tizdi. Birinci yılı 24 saat içinde Qırım ve Rusiye qıta arasında 29 çift, şu cümleden 15 yolcu, on yük ve dört şeer etrafı trenlerniñ qatnaması tahmin etile. Qarasuvbazar rayonında qurulayatqan Tavrida yolunıñ yanında tapılğan qobağa telükesizlik maqsadı ile kiriş yasaqtır. Bu aqta trassa qurucılığı tış icracısınıñ matbuat hızmeti bildire. Anda qayd ettiler ki, bu fevqulâde vaziyetni, yani topraqnıñ tökülmesi, kirişniñ qapatılmasına yol bermemek içün alınğan qarardır. GRES Sarabuz yönelişte aqşam vaqtında reysler qoşulacaq. Marşrutnıñ işi Qırım Naqliye nazirliginiñ nezaretinde buluna. Sakinler Naqliye nazirligine aqşam üstü GRES Sarabuz marşrutı boyunca avtobuslarnıñ yaramay çalışmasına şikâyet ettiler. Keçirilgen işniñ neticelerine köre, bu marşrutqa eki yañı balaban ve oñaytlı avtobus qoşuldı. Al-azırda şu yönelişte yolcu naqliyesiniñ işi Naqliye nazirliginiñ nezaretine alınğan. Köyde ev devlet parasına, İçki rayonından eki qoranta ev satın almasına sertifikatlarnı aldı. Quvançlı vaqia Ustoyçivoye razvitiye selskih territoriy programmasınıñ sayesinde yüz berdi. Böyle programma yarımadada 2015 senesinden berli çalışa. Al-azırda 137 qorantanı mesken ile temin etti. Devlet parasına evni nasıl satın almalı, bunıñ içün neler yapmalı, bu aqta Neriman Tarsinova tarif ete. Hoş keldiñiz в наш новый dom. Sevimli içimlikniñ qoqusı ve tatlılıqlarnen donatılğan sofra. Birinci musafirlerni ev saipleri ananeviy qırımtatar qavesinen qarşılaylar. Yañı evge köçüv sebebi ile hayırlav sözlerini sıq-sıq eşitmege mümkün. Надежды было мало, ну, пятьдесят на пятьдесят, так сказать. Ну, и сейчас, хоть и мы получили эти денежки, ну, сертификат, мы до сих пор и не верим, что это на самом деле. Qorantanıñ başı Yaqub Malaibram bürtükli aşlıqlarnıñ asravınen oğraşa. Ustoyçivoye razvitiye selskih territoriy adlı programma aqqında onıñ qadını Arzı hanım bildi. Ömür arqadaşına şu programma iştirak etmege teklif etti. Kerek olğan vesiqalarnı topladılar, evni taptılar, tek sertifikatnı almağa qaldı. Endi ise olarnıñ öz evi olğanına alâ daa inanmaylar. Ne verili, что получим. Ну, пытались всеми возможностями, всеми силами. Ну вот, чего хотели, того добились результата. Bu ise yerli şirketniñ agronomı Oleg Yaşenko. O, bürtükli aşlıqlarnıñ ve sebzelerniñ asramasınen oğraşa. Şimdi Oleg yañı evge köçmege azırlana, sertifikatnı endi eline aldı, tek banknıñ tölemesini beklemege qala. Mezkür programma aqqında internetten haber aldı ve iştirak etmege qararğa keldi. В этом году решили попробовать. Ну, получилось, уже получили сертификат. Сошлись у нас все условия, нашли такое жилье, чтобы хозяева подождали, собрались все с документами и теперь вот собираемся приобрести. Sertifikatnıñ alınmasına esas şartı köy yerde işlemektir. Köy hocalığınıñ inkişaf programması Qırımda 2015 senesinden berli çalışa. Şu programma boyunca efiyatnıñ 70 fayızı devlet tarafından ayırıla. Programma 2020 senesine qadar çalışacaq. Qayd etmeli ki, evni satın almaqtan ğayrı, qurmağa da mümkün. İçki rayonından Nariman Tarsinova ve Alişer Alimov, Millet telekanalı. 30-ğa yaqın talebeler dörtünci Cumhuriy KIT kompyuter leyhaları yarışınıñ ğalipleri oldılar. Yarışta kim iştirak etti ve ğaliplerni nasıl ediyeler beklengenini mühbirimiz Safiye Şukurova bile. Одной из основных целей моего проекта является привлечение туристов. Анастасия Цей Qırımnıñ qoruqlar boyunca virtual haritasını işlep çıqardı. Öz leyha boyunca qız 2 kün çalıştı. Ayta ki, haritanı olğan Story Map leyhasına esaslanıp yaptı. Kartağa o işaretlerini yarımada dülberliklerine yollarını belgiledi. Тут вы можете видеть полностью карту заповедников Крыма. Здесь эта карта как бы перенесена, только уже с готовыми маршрутами. Если я нажму на какой-то из них, он сразу же высветится здесь, то есть его картинка и какая-то информация. Вот, например, на этот. Тут есть его фотография, такой самой красивой части этого заказника, и основная информация о нем. KIT yani Qırım malümat ve tehnologiyalar bu yarış programmacılıqnen meraqlanğanlar, robotlarnı yapqan ve mobil ilâvelerni uydurğan yaşlar içün teşkil etildi. Yarışta 5 sınıftan başlap talebeler tehnikum, kollec, litsey ve gimnaziyalarınıñ studentleri iştirak ete bileler. Это достаточно продуктивный возраст, когда ставятся амбициозные задачи, когда интересуешься практически всем. Вот. И тут большая роль преподавателей, которые направляют ребят в том или ином направлении, там, наблюдая со стороны за их слабыми и сильными сторонами. Поэтому пусть дерзают и улучшают, соответственно, и повышают уровень жизни в Республике Крым, ну и в России в целом. Moskvadaki Bağ ve malümat tehnikiy universitetine yöneliş mezun ğalipleri içün baş mukâfattır. Böyle haber Anastasiyanı quvandırdı. Qız informatsiya tehnologiyalar fakultetine kirmege istey. Я действительно была очень ошеломлена этим, потому что это такая возможность, такие перспективы. Я бы хотела остаться в этой сфере, конечно, и быть веб-дизайнером либо системным администратором. Возможно, мне понравится что-нибудь другое, поэтому, в принципе, я и хочу поступить в этот университет, чтобы для меня открылись новые возможности и чтобы я поняла, что для меня лучше. Hatırlatamız bilgisayar KIT leyhalar yarışı Qırımda endi dörtünci kere keçirile. Yarışnıñ ğalipleri yarımadada malümat boşluqnıñ kelecegidir. София Шукурова, Дмитрий Низовой, Millet telekanalı. Qırım Federal universitetinde enginar ösümlikni östüreler. Yañı zarzavat ösümliginiñ eksperiment damartaları Vernadskiy adına Qırım Federal universitetiniñ çiftçilik sanayı kollecinde yerleşe. Enginar fidesiniñ birinci partiyası may ayınıñ soñunda satın alındı. Endi 300 çalılar oturtıldı. Şimdi ise Georgiyevskiy adını taşığan Tibbiyet akademiyasında enginar infektsiyalarğa nasıl tesir etkenini ögreneler. Bundan ğayrı bu ösümlikni aş qoşumcıları olaraq işletmege planlaştıralar. Есть культура, артишок. Вот, очень полезная, целебная, диетическая. Я думаю, что как раз пришло время для того, чтобы серьезно позаниматься этой культурой. Действительно, результаты будут, и они впечатляют. А возможности у нас есть, конечно, потому что у нас есть земельные участки сегодня, которые готовятся под эту культуру. Бауман adını taşığan universitetniñ talebeleri Qırımda ameliyatnı keçeler. Moskvadan kelgen musafirlerni nenen ayrette qaldırdılar. Olacaq müendisler neni seyir etip oldılar. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Bauman adını taşığan Moskva Devlet Tehnika universitetiniñ studentleri Qırımda endi üçünci sefer çıqış istisal ameliyatını keçireler. 10 kün devamında studentler Qırım Müendislik Pedagogika universitetiniñ rektorı ve ocalarınen beraber Cumhuriyetniñ zavodlarını ve müessiselerini ziyaret ettiler. Bugün ise balalar Qırım Cumhuriyetinde Rusiye Fevqulâde Vaziyet Nazirligi bölüginiñ iş faaliyetinen tanış oldılar. В рамках занятий, которые с нами провели офицеры МЧС и представители заводов, представители промышленности, студенты ознакомились со служебно-боевой деятельностью сотрудников МЧС, познакомились с особенными, особенностями организации производственного технологического процесса на предприятиях, системами охраны труда. И по мнению студентов, и по моему личному мнению, очень содержательна была практика. Bauman ve Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ onlarca studentlerine Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ bölüginde tanış ekskursiya keçirdiler ve ihtisas tehnikanı kösterdiler. Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov qayd etti ki, Moskva şeerinden kelgen musafirlerde büyük tecribe bar, onı ise cesaretnen ögrenip almaq kerek. Böyle ameliyat Qırım aliy oquv yurtlarınıñ studentlerine müsbet ve effektiv şekilde tesir eter. Познакомились с современными тенденциями, современной техникой. Возможно, будут какие-то предложения по модернизации, по модификации уже существующих приборов, оснащения. Поэтому в этом отношении мы совершенно готовы быть полезными. И учитывая богатейший опыт МВТУ имени Баумана по сотрудничеству с подобными, значит, предприятиями на территории Российской Федерации, мы этот опыт будем проектировать в Крым. Ameliyatta müsbet taraflarını tek ocalar degil de, studentler de köre. Cumhuriyet musafirleriniñ sözlerine köre, olar ise yarımadağa birinci sefer keldiler. Qırım müesseslerinde ilerilev ve inkişaf közge körüne, bu ise Rusiye Federatsiyasınıñ yañı subyekti küçlü olğanını bildire. Мы посещали заводы, пневматику. Мне вот понравилось на заводах, поскольку я не по профилю МЧС, так сказать. Культурная часть у нас, да, насыщенная, интересно, ходим на пляжи, на разные экскурсии, поэтому это, да, это интересно. Belli oldı ki, ameliyat faydalı oldı, medeniyet qısımı ise hatırlayıcı. Yañı añlaşmasına binaen Fevqulâde vaziyet nazirligi ve Qırım müendislik-pedagogika universiteti Tsifrovizatsiya ve fevqulâde vaziyet nazirliginiñ müessise obyektleriniñ pasportizatsiyası ve hadimleriniñ ruhiy qol tutuvı seviyesi ketirilüvine azırlar. Enver Ablâziz, Magomed Nesturov, Millet içün. Qırımda qarışıq dünya birge bir körüşüv sportı boyunca dünya birinciligine azırlıq köreler. Oquv ve idmanlar küneşli Aluşta şeerinde keçirile. Esas taqımından ğayrı, yarımadağa qıtadan elliden ziyade sportçı keldi. Yaponiyalı anane taşıyıcılarnen beraber Qırımda sportçılar birinci sefer Kiokuşinkai karatesine azırlanalar. İdmanlarnı işdeşimiz Lilâ Veca ziyaret etti. Karateniñ bu üslübi 50 yıl evelsi Yaponiyada peyda oldı. Kiokuşinkai karate, yani eñ yüksek aqiqat cemiyetidir. Mında er vaqıt yañı bilgilerni almağa tırışmaq kerek. Samimiyet ve ürmet, muvafaqiyetniñ temellidir. Bu çalımnı İrina hatasız yahşı becere bile. Tatamide sportçı çoq yıllar keçirdi. Bugün eminliknen, birinci nevbette ruhtan qırılmamaq içün ne yardım etkeni aqqında tarif ete. Это строгость самой к себе, то есть себя жалеть нельзя, это вот самое такое правило. Но всегда самое полезное, это когда ты видишь что-то из истоков, да, не что-то уже кто-то под себя переработал. Конечно, это самая большая польза, когда имеешь возможность позаниматься с такими людьми. Kiokušinkai karateniñ eñ sert üslüplerinden biri sayılmaqta. Bu üslüp çoq memleketlerde yavaş-yavaş rağbetligi qazandı. Karateniñ arbiy bir sanat olaraq ğayrıdan tiklenilüvi, tamam buña Kiokušinkai taşıyıcıları tırışalar. Musafirler tecribelerinen paylaşmaq içün Aluştağa Yaponiyadan keldiler. В России очень много сильных учеников. Они сильны даже по японским меркам. Я приехал сюда, чтобы преподавать. Думаю, есть многое, чему я смогу научить учеников. Надеюсь, совместные занятия дадут благоприятные плоды. Bu sport çeşitiniñ telükesi nede? Uruş qorçalav donatmasız keçirile. Tek bir sıñırlav, qollarnen başqa urmağa yasaqtır. Уходишь, если ты отсюда не уйдешь, он тебя будет атаковать. Да, уходишь, хорошо, прыгаешь, да, и завалил его. Вот так хорошо. Все. Вот, вот все. Вот так, вот так у нас происходит работа. То есть я стараюсь объяснить им, э, что происходит, э, как бы, у нас это называется ката, да, ката э, стандартный комплекс движений. Что происходит во время исполнения стандартных комплексов движений. Qarşılañız, MMA boyunca Rusiyeniñ cıyma taqımı, yüzge yaqın küçlü, çekisi ağır kelgenler. Rizvan Dağıstandan keldi, idmanlarda darbe tehnikasına çoq emiyet bere. Dvoyoçka i udar nogой. Nu, eto da, klassika takaya. Teşkil etilüv ve nizam, askerniñ fikrine köre, muvafaqiyetke tamam bu hususiyetler ketirir. Distsiplina, bez distsipliny, ya dumayu, ne stat çempionom. Poetomu, v pervuyu oçeredь, distsiplina, rejim, vovremya vstavat na trenirovki. Zemaneviy MMA, bu boks, kikboksing, ciu-jitsu ve karate, bu episi bir sportta. Birge bir körüşüvniñ başqa çeşitlerinden farqı, sportçılar çeşit türlü tehnikanen qullana bileler. Oni proşli ogromnuyu takuyu, prodelali bolşuyu, ogromnuyu rabotu, ştoby popast süda. To est, po suti, seyças zdes nahodyatsya luçşie boytsy so vsey strany. Aytalar ki, MMA'nı qaidesiz uruşınen teñiştirmek mümkün, amma böyle degil. Qaideler çoq areketlerni yapmağa yasaq ete, amma qaidelerniñ bilmesi, sport muvafaqiyetiniñ tek başıdır. Самое основное это трудолюбие, потому что если есть талант, вот, но бывает талант без трудолюбия ни к чему, ни к чему не приводит, этому мало. Ну, трудолюбие, смелость, желание, ну, а дальше уже мы уже воспитываем в ребятах мужские черты характера. Ну, прежде всего, наша задача готовить защитников Родины. Вот, это, это основная работа. Вот. Toplaşuv üç afta devam etecek, bu vaqıt sportçılarğa bedenini yahşı şekilde ketirmege yardım eter. Lilâ Vecat, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırım futbol mevsimi avgustnıñ on birinde başlana. Şu künü Qırım futbol Premyer-ligasınıñ Superkubokı içün matçı olıp keçecek. Avgustnıñ on sekizinde Premyer-liganıñ dörtünci çempionatı başlanacaq. Yarışmalarnıñ çeşit incelikleri avgust bir künü jerep taşlanması ile tayinlemesi kerek. Aqmescitte Superkubok içün eki taqım küreşecek. Bu Qırım futbol Premyer-ligasınıñ çempionı ve Qırım futbol kubogınıñ saibidir. Hatırlatamız, 2018, 2019 seneleri Premyer-ligasınıñ çempionatında sekiz professional klublar iştirak etecek. Qırımda himiya ilimleri namzeti, tehnologik tasil kafedrasınıñ dotsenti Gülnara İbragimova vefat etti. O, aliy mektepte alâ neticelerge irişkeni içün SSSR Yüksek ve orta tasil nazirliginiñ işaretinen mukâfatlanğan edi. Qırım müendislik ve pedagogika universiteti ve Millet telekanalınıñ hadimleri Gülnara İbragimovanıñ yaqınlarına teren taziye bildireler. Şimdilik bu episi malümat. Saat 21 buçuqta ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibulayev ile qaçırmañız. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.